Печора ӧтувтіс асшӧр уджалысь да власьт петкӧдлысьясӧс. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти тані нуӧдісны коймӧд восьса муниципалитетъяс костса форум. Сёрни муніс экономика сӧвмӧдӧм йылысь. Котыртісны гӧгрӧс пызан, сёрнитан-вензян площадка да Печораса тӧвар вӧчысьяслысь ярманга. Гӧсьтъяс чӧсмасисны сыр да ас киӧн вӧчӧм юмовторъясӧн, видлісны чай, йӧв, яй, видзӧдалісны ас киӧн вӧчӧмторъяс. Уджаліс ветлӧдлан фотостудия. У нас появились новые предприниматели, которые уже прочно встали на ноги за эти 3 года. Миян эмӧсь выль асшӧр уджалысьяс. Найӧ крепыда сувтісны кок йылӧ куим воӧн. Талун ми сёрнитім быд район йылысь, мый воӧ миян дорӧ. Босьтӧ выль тӧдӧмлунъяс да сӧвмӧ ас му вылын. Муниципалитетъяс костын ёртасьӧм сӧвмӧдан площадкаын сёрнитісны личӧда лизинг да мукӧд уджтасъяс серти. Кыпӧдлісны юалӧмъяс, мый йитчӧмаӧсь ичӧт да шӧр предпринимательстволы отсалӧмкӧд. Вот вештан оланпас да бизнеслы личӧда кредит сетӧмкӧд. У нас меняется и законодательство, меняются правила игры. Вежсьӧ оланпас, и колӧ, мед татшӧм площадкаясас йӧз вермисны сёрнитны мытшӧдъяс йылысь. Быдвося форум сетӧ позянлун воськовтны аскиа лунӧ. Приезжают сюда специалисты не только районного уровня, сюда приезжает министерство, ведомство республики. Воӧны специалистъяс кыдз районса тшупӧдысь, сідз и министерствоясысь. Талун, шуам, вӧлі видз-му овмӧс тема, эм мый тӧдмавны, нимкодь и бара аддзысьлыны. Татшӧм форумъяс отсалӧны сӧвмӧдны войвыв муяс. Ставӧн пасйисны: велӧдчӧм тані сетӧ уна позянлун.